Media News Center twatandikire omu program yaitu nka butoosha celeb waawe eizooba nakureetera omushaija w'amaani munonga omu industry yaitu egi. Abaingi nimumanya already so nobu wakugira kuza kweyanjura bingi but twakwakira Nick Lee. Ninye nakira buzima. Okabura Nick Lee. Ah kandi nkabura. Okabura. Nje ekishushani wangira oti okabura aha KR Media nimbaasa kukyenga kwonka wangira ngu nkabura kandi Kandi kare nitwe tukuronda itwe tukutaaha enyima nitukuronda sebo. Yeah surely. Okwo okubura nakwo ni noreeba celeb hati kumukuba mwahikire hare okubabona n'orutaro. Ekyo tikiri ahari nyowe. Nyowe nokimanya ngu am someone who is always down to earth so am always available. Tweshoboorora abantu baaba bariyo nibakureeba Nick Lee ahabw'okuba abantu bambuurize munonga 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 nibenda Nick Lee Nick Lee tukankuronda Nick Lee twakwakira. Ninye nakira amazina nigo ago nibanyeta Nick Lee Kembo the western champion. Legend. Legendary. Ebya obwa legendary nomanya ngu am the only outstanding legendary. Abingi bakakirugama abingi bakakirekura kwonka itwe we know what we want. We have to kuremeraho noremeraho mpaka ohikire ahu okwenda. Understand. Okay, so Nick Lee mwamureeba so nituza kuba nitugyenda nawe mpora mpora kandi atugambire orugyendo rwe music oku ayitandikire oku ayizire nayo challenges ezi afeesingire abeshongozi abu akozireho nabo collabo abamwe ninga shi abayihireyo bakamurekura so Nick Lee okutandika kwawe kwa music eki ekirooto kikaija kita kikaizira aha myaka ki? Nkaba ningira nyowe music nkatandika kugikunda nkiri omwana muto mbaireho nyowe nkatandika ningira ndi dancer. Nkaba ninkunda munonga okuzina. N'amazina noogacapa. Hati nyowe omu purayimare, omu purayimare noomanya eki naabaire nkora? Nkaba tuba turi nk'omu kiraasi, hati nyowe nyimuka nza hariya omu maisho, nshongora ekyeshongoro ndikwezina. Orikwezina. Ayayayayayaaye uu nanana haza tube Ka- ka- tutiireho z'obwire obwo zikaba- zikaba ziba zikwatsire abari abakongo batubeereire abakongo. Yeah, true. So ku orikuteera nka ringara oteiremu kaaki yaawe hariya omu nkaito uniform of course kanozimanya oba eyaitu bakaba embarara mixed kandi tinkiijukana na kara yaayo ekaba eri nkaho eri nka papo tujwaire njwaire kaaki yangye nteire akakaru kangye haza nguma ninteera ringara abandi boona mbwenu bashemereire kugira mbwenu okushanga nk'ekintu kya entertainment nti nyowe nkakitandika kare ndikukikunda so that's me nkatandika nkiri muto ku naamazire naaza omu secondary aho music kare naagigumamu kwonka tikyaba ky'amaani munonga kwonka ku naagiire omu senior three Mwaka ki oku orikujoininga secondary? Okajoininga secondary it was 2004. 2004? Yeah, 2004 joininga secondary. Okay. Then hati ku naagiire nk'omu senior 3 nkaruga Boma International naaza London College. Ku naagiire London College okwe niho naakundiire ekintu eki barikweta musically. Nkatandika kufiiringa by that time hakaba hariho hakaba hariho the likes of Sweet Kid na Bobi Wine. Na Bebe Cool Ah, nyowe nka ninkunda munonga Bobi Wine by then nkabaseke nga nze bwenkora nyirige nga nze bwenkora twali bangi netutandika okukora zino aine that message nekora nakamukyeno nani mama na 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 nga Ku naabeempuka nk'omu kiraasi nanguma ninkimayiminga mbwenu kiguma nikinkora. Hati ekya Sweet Girl kariho Mama Brenda laba warungiwa buri kiro mba nkuroota jangu eno gyendi tondeka kugwa ori murungi nk'enjuba saba gwe ekyonywa nareeta ayi ayi ako akesho ku naaba nka tisikuroota ntebegyendereze ab'ebigambo bi ayi mukama mpurira weena music mbwenu Omuri So omuntu mbwenu ebi kweshongora ebyeshongoro nibyo byabaire ohurira bigwanisa that feel feeling yeah, neeguma ohurira neimuka that feel neimuka. ogamba nti yes Yes. Hati nyowe ku naamazire senior six kare nkaguma omu byakumayiminga nyowe nka I was a dancer I could love miming and I was a dancer by then So Kandi ishomero ninkunda kare munonga by okuziina. then by then 2004 MDD zikaba ziriho. Zikaba Like ziba omu ziriho mashomero. kwonka ningira I was not so much into it. Tandika Nyowe nyatejo niyo yabaire ka- kuna nepushinga kintu kya talent. nka ntakubifaho. Just nyowe Nyowe wenda ngu okore ekyawe eky'okuhurira Eky'okuhurira okagyendera aha n'okufiiringa. mukono gw'ondiijo muntu. Habura nyowe eki naabaire ninkora omu- kandi omu secondary eki nka ninkikunda but obwire obwo I was a, I was a boxer. Me I used You understand? Eh? Ekyo nikyo naabaire ni- Ekyo otakozire nikyo naabaire ni- ninfeeraho. ni- ni- You understand? Ekyo nikyo naabaire ninfeeraho because tukaba nitukora training tugyenda n'omu competitions you understand? Ate ekya music kare ndikugikura ningikunda kwonka Kwonka ntakitiire otakiriyo munonga munonga munonga. amaani. Kwonka hati ku naamazire senior six nka ndi n'omu vac. That was 20? It was 20 kandi omu vac ningira ekaba eri nka 2010. Eh? Eh, 2010. 2010 ori omu vac ya senior 6? Yes, noma 2010 nyowe nibwo nkora ki? Nibwo nshohoza Natasha. Tukuza omu 2011. Nibwo nshohoza Natasha. Heereza Hati emboozi. ku twabaire turi omu nanka egi, Omu vacation. hariho omu vacation egyo, hariho mukuru wangye owa nyokoromi bakaba nibamweta DJ Aizo, haza akamara yaatwarwa. Oh, sorry. Akaba naakorera May he rest in Rugaaga. peace. Yes. Akaba naakorera Rugaaga. Rugaaga egyo eisingiro. Eisingiro. Hati Aizo, Aizo agira ati, Naaniinyenda ndeete abaana ba karaoke na niiwe oizireho okore ki? Obahemu. Otuteeremu dansi. Kandi nteera dansi, kuteera dansi kuba nteera na za bakisama kutigura omanye okuteera bakisama omu mwanya okeetooroora. Nkaba nkaba ndi Oba ori physically star. fit kandi star ebintu byona ndikubimanya kozi nkakura ninkikunda. Ai obudemu ah'eishomero bwo bukaba Haza butakwihaho nyowe maisho nka kandi kandi fara oine ekifuba. byebademu nkantabirwe n'okubibaho. Ayi noobaasa kuba ah nikiri. Eh, sure. Ogambira Nawe abantu hati nkiza bagambira kurabuka amazima. hati nakura kwonka buriya nkandi fara. Nkandi ndi omu kyangye kwonka mbwenu Abisi byebademu kuba. nibakwerondera. Of course bakaba barimu kwonka ndikureeba ngu nyowe Tutakukisa ntakutiina kurumu. ntakukiteeka mu Yes. maani. Ahabw'okuba nyowe nkanyine omu secondary nkanyine akademu kakandisappointinga munonga munonga. Okwo ori omu- mukaba muri omu senior wata. Nkaka nkakatandika nyowe nka okukwana kwangye nyowe nkatandika kudetinga twa naaza omu senior 5. Eh. Bakaba Ahabw'okuba nibabeeta kiki ki? Abaana nkanyine nka b'ebika ebyo nka bakaba babeeta ki omu ishomero? turi omu senior 3 nkanyine akishiki hati kiija ah nareeba katakukora ki ku naabaire Katakwahura. nguma nako Hati bariya baguma nibakazarawa kakaba kari karungi kwonka kaine ebiino kaine amaino gashohwiremu hati baguma baguma nibagira ngu owa vampire owa vampire hati nkubi owa vampire hati bantamisa. Bakaba baketa vampire ahabw'ebiino. Ahabw'amaino gabaire gashohwiremu hati natamwa nagira nti kare hati ku nagiire omu nanka egyo ogwo omwishiki ninkimwijuka bakaba nibamweta na Namatovu Jackie London College okwe Nansana. Akiriho? Tinkumanya. Akaba ari omu ishomero ry'akabi. Akaba ari murungi. Jackie ogwo akaba ari murungi. Eh? Arikushusha nkaba nangira ngu n'omutooro arikutuura okwe za Namasuba. Hati Jackie aka mbwenu akaba ari portable size aine eh? Mbwenu aine aka size niyo omuntu hariho omuntu orikureeba okagira oti Akamogo kaba ahabw'okuba akaiza omu kari ishomero akaiza omu ishomero buri omwe weena akaba nanda akore ki? Akwandika. Haza naashangwa nyowe omu ishomero ni nyowe nkangyenda aha ishomero nyine nk'emitwaro kinaana. Ku naabaire nyiza nk'omu kihuumuro nkore akasente. Nainga owaanyu mukaba muri gye okwo oripuraninga kiiti? Nyowe ku naabaire nyiza omu Rwebiko ku naabaire nyiza omu kihuumuro nka nza aha chapati nsiika chapati na na okwo ka kari akarimo kangye. Okateeraho na chapati ekiri. Omurimo gw'esiko zeteguriiyo wadde emyaka gikyari mivubuka Banange nalaba bagyera nembakwatako nabo baveeyo Kati banfudde emboozi buli gyempita Buli karungi kenkora kabanyiiza Nkaba ninsiika chapati nyowe Ku naabaire ngira nti oba turi omu kihuumuro kya wiiki oba n'okwezi nkaba nteera chapati Mbwenu makinga sure ngu nagyenda ndi done. Oine aka mbwenu target Bagamba kora ngu target omuddo orye target engoki. yaawe ekaba eri ey'okushanga ngu waaza kuhika aha ishomero kugaruka aha ishomero obe oine Mbe mbe nyinemu oine akasente akasente kaawe. tikuza kugira ngu nze kureeba aka mukada ah nkaba nyine akangye nk'omuntu you understand Yes. so makinga sure nti nyine kuba nyinemu etooke. Hati aho Jackie ijuka akajoininga nyowe nkamara senior 4 twa na HSC niiza London College na nagarukayo hati aho niho yaiziire kwonka buri na n'abashomesa bakaba nibamurokeera she was a cute lady wa brown aine obuhipusi aine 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 akawato mbwenu ayombekire gye Kandi- aine akabeere omanyire riine etutu rino eh Kano bwe kati nka ka ekifuba Obubeere kyo no bw'ebishuba 2010 ningira obubeere bwabo bukaba bukiri original bukaba batari buri original. abaitu b'erigyenda tinkubakyenga nyowe. Kwonka mbwenu Jackie tindimwebwa. Jackie Oba akandya oba Jackie akasente. okata Jackie akandya akasente kangye. Nyowe nkaba ntakukimanya ngu na Kwonka n'omwishiki niiwe noobaasa wabiire kurya. okamuheereza Eh, ahabw'okuba niiwe kazatima okooreeba ahabwa weena rukundo okatamu. eriya. Ahabwa rukundo Okwota eriya mbwenu okwotemereramu. okomekinga shuwa ngu tiyaarya bihimba, tiyaarya kahunga, tiyaakora ki, iwe n'obu oraabe okarye. Ka nyowe nka ntarya naanye kahunga. Kwonka nka makinga sure nti aine kurya aha canteen nanye ndi aha canteen tu sustaininge life egyo. Teri kwerabisa. Kwonka hati ekyanyitsire nkaza kugyenda twamara na senior six ntakwatsire aha kigambo mbwenu hati nayebuuza omuntu oyakurya sente emyaka ebiri wabura nakukwata aha kigambo nagira Mbwenu shi kuruga omu senior five term zoona ezi mukurabamu? Zoona. Term nk'ishatu? Na senior six. Na senior six. Tukaba nitukora tukaba nitukora combination emwe Emwe. ninga art. So ekikumanyisa mukaba musiiba hamwe omu class muri hamwe. Turi hamwe. Akasente nomutamu lunch muri hamwe, Eh. breakfast muri hamwe. Mwaheza nikiri kembo. Ku twamazire eby'okugira Otiine ngu ahu ohisire. Tihaine ahu okubaasa kwa just we eki yaabanyamba akanyamba just nkahaiza akuha ka hug akuha ka peck Akuha obuyingi omu ningira bwongo. ogira oti ogira oti akasente kangye ningira ne mbwenu kakagyenda nashaasha. So hati iwe okamarwa bwa bwa hug na bwa peck kandi kariya ka. Akasente kakansaasa nkatamu akasente kaingi Ka munonga. peck ka munoko shi nako ninga torareebireho nako. Byona kye tihaine eki naareebire. Bikiri ogwo omwana timumasha nakakuroga. Tinkumanya nomanya. Ninga nokugira ngu okaba otakukimanya ekintu ahabw'okuba niiwe okaba okiri musya omu kintu ekyo. Okwendegayo ntyo nimanya ngu hati ebya secondary nakora ki. Aha so Nick oza omu vacation Hati ya nza omu senior six. vacation guy batweta Rugaaga ku batwetsire Rugaaga nzayo. Nkagyenda n'abaishiki ba Kariuki na n'aboojo na na Izeman Adams. N'omweshongozi Izeman Adams oba nomumanya? Yeah, nkamuhurira. Hati Izeman eh, nyowe kuza kumanya ngu omuntu nabaasa na kweshongora ekyeshongoro oze omu studio okirekodinge nyowe nkabanza kukireebera aha Izeman. First time yawe y'okuza omu studio? Ntakagyenda mu studio ahabw'okuba ku twabaire tugire okwo kuzina nyowe nka Nka ntakumanya ngu noweshongoro mbwenu kuhurira bakabeshongora kwonka ntakumanya ngu nobasa na nitwe omu myaka yaitu nofuna access noza omu studio nokora ki? Kweshongora. Kuza kukireeba nkakireebera ahari Easyman kutwagire kuriya twakora ki hati Easyman kuyamazire akaba nakurura ba karaoke by then kuyamazire yagira ati haza nyineyo akeshongoro kangye nanye nkarekodingire nanishaba mukahurireho. Yaakeshongora nti, Eh, nti eky'okumanyisa omuntu naabaasa kweshongora nawe naabaasa kugyenda akore ekyeshongoro. You understand? Yeah. Nti it can be ah, So kya kyakusiimura aha bwonko. kyansiima ahabwo nkyagira ngu yes You I can can do it be also. I can do it also. Haza show egyo teratambwire gye. Ya Easy Man. Aa ei baabe batwire.